What's good, YouTube gang? It's your boy John Bisco. Yuh done know what time it is. Mi deh yah wid another banger, yuh know, people. Yuh done know. Yeah, man, people, mi deh yah wid another banger from artist we featured on the channel before. Yuh know what I'm saying? Couple songs too, yuh know what I'm saying? A hot artist inna di industry. Yeah, man, yuh probably know him. None other than Malie Donn, yuh know, outta di Six camp. Although mi nuh know if him still wid di Six, yuh see mi? But yeah, man, him drop a new song called Caucasian, yuh see mi? Yeah, last song we checked out Craft Giant. I think we check out Malie Donn Caucasian, yuh see mi? Yuh done know, Malie always a come wid di sick chopper song dem. Yeah, some other songs, some inna him self-belief song dem and di motivation and di struggle. Yuh know what I'm saying? Yeah, yuh know, yuh have some bad man tune out deh too, yuh know, some gyal tune out deh too. Yuh see mi? But Malie Donn, well talented artist, drop a new song called Caucasian. We go check out di video and di music today. Yeah, man, people. But before we jump inna di track, go ahead, hit that like and subscribe button, guys. Di goal fi di likes, just di goal is 50 likes. Yuh see mi? That's it. 50 likes. Not much. It nah kill yuh. It nah tek no money outta yuh pocket. It nah tek no food offa yuh table. Just hit di like and subscribe. Show di boy some support. Yuh see mi? Help di channel grow. Help mi bring a better and bigger content. Yuh know what I'm saying? So, yeah, man, people, go ahead, hit that like and subscribe button. But we jump right inna di track. We nah go hold up di vibes much longer. Yuh see mi? Done know. Stay tuned. Prizes and surprises coming. Giveaways, all that. Yuh know what I'm saying? Interviews, all that a come. Stay tuned. Yeah, man. But we jump right inna di track. This a Malie Donn, Caucasian. Let's get it. Bungate Entertainment. Inna di chopper, mi ready. Inna di chopper, mi ready. Man seh, "Inna di chopper, mi ready." Inna di chopper, mi ready. A wid a bottle a Henny. Inna di chopper, mi ready. A wid a bottle a Henny. And have mi cock inna Jenny. Ooh, oh yeah. Oh yeah. Deh pon di block wid a telly, a try fi stack up di bready. Inna da bag yah fi spenny, spenny. Da gyal yah hot and she ready, her pussy fat and di breast full. Easy nuh, mama. Weh yuh a gwaan so? Like my so mi swelly belly. Inna di chopper, mi ready. Boy, Dre cook this one for sure. Full a gun like Asian girl, full a bloodclaat skull Caucasian. She wanna fuck wid a Spain man, she a Easy nuh, man, easy nuh, man, easy nuh, dawg, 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 dawg. Tune just start, dawg. Yuh nuh haffi come in so pon it. Mi like di entrance, mi like di entrance pon di track, dawg. Come in. Di visuals mad too. Come in, I take it from di top. Inna di chopper, mi ready. A wid a bottle a Henny. Dawg, well polo out, yuh know. Inna di chopper, mi ready. A wid a bottle a Henny. And have mi cock inna Jenny, Jenny. Yeah, a mi wine up. Deh pon di block wid a telly, a try fi stack up di bready. Inna da bag yah fi Yuh mean, pon di block wid a telly, a try stack up di bready. No, I'm Spenny, spenny. Da gyal yah hot and she ready, her pussy Yeah, man, mama deh pon go, man. Easy. Fat and di breast stiff up like maca, so mi swelly belly. Breast stiff up like a maca, so mi swelly belly. Easy, love. Inna di chopper, mi ready. Boy, Dre cook this one for sure. Full a gun like Asian girl, full a bloodclaat skull Caucasian. She wanna fuck wid a Spain man, she a give mi brain like seh she is a alien. Breakdown. Easy. No pain and try no sea view, God no fear man. Di tell town bring a key along fi a pussy wid a move like him a pagan. Key fi di city like locksmith, charge mi Zelle transaction active. Easy, no sir. Easy, no man, di riddim a bad. Who build da one yah? Eh? Who build da one yah, dawg? And dawg, yeah man, yuh a flow di beat, dawg, proper. Yuh see mi, it a give yuh this, di break up and build down. Yeah, di breakdowns and build ups. I said di breakups and build downs. Nah man, di breakdowns and di build up. Mad, dawg, yuh flowing wid di beat. I ain't gonna lie, yuh a set a scene that's crazy. Come on. Skull ball like fat pig, rush and tek yuh credit card and max it. And if a lie mi a tell, then box mi. Too much fat pussy gyal deh yah. If a lie mi a tell, then box mi. Yuh back fist, yeah. Foreign gyal do di transit, look pan bad bitch pum pum fancy. Ooh. Yeah man, yeah man, yeah man, yeah man, yeah man. Malie, yuh find da one, yeah man. Come in now. Inna di chopper, mi ready. A wid a bottle a Henny and have mi cock inna Jenny, Jenny. Deh pon di block. block wid a telly, a try fi stack up di bready. Inna da bag yah fi spenny, spenny. Da gyal yah hot and she ready, her pussy fat up and breasty fuck like Macka, so mi swelly. Yeah, I mean, man, yuh know, money up, yuh know, man, and everything. Gyal waan go, yuh know, man. Designer beast dem roll heavy, di Gucci kicks and di Fendi, Louis Vuitton and di Burberry. Nah lie, mi like how dawg dem a roll still, yuh see mi? Di scene and di visuals dem mad, dawg. Down a yard look nice right now. Mi nah lie. Transform inna beast mode. If yuh deh a foreign man, hey! Uptown freak transform wid a deep throat. Shot star deh a Seaforth and waan drop di GLE. Easy. Come on, man. Come yard nice and pretty. No pre-note, yeah man, a so we advance, we a real goat. Reach pon another level without a cheat code. Dem a seh mi a track star. Shh, dawg, dem outside. Yuh see mi? Yuh feel a bra fi di thugs dem, man. Yuh know what I'm saying, man? Dawg, dem a be some rum and Campari. Now mi see a Red Bull thing. Dem a breathe something. Rum and Campari. Campari and Red Bull. Hennessy and Red Bull. Dem a be something, but dawg, dem easy, dawg. Dem pon di block just a easy, a whole a vibe. Yuh see mi? No, no, yard nice, man. Or yuh nuh see joke fi a fucky gyal weh dem wife a mi real sport. Mi want couple acre a Jamaica, every day man get a paper. Mi nuh care if yuh like man. People a run when di case am. Gonna sing sweet and I hear call. Easy, no? Di dawg switch up him flow. Yo, di dawg switch up him flow so mean, man. About three times now, dawg switch him flow. Fire when yuh shot pon a waist, man. Weh yuh know bout pour more water for drink, and not with the militant. Talk to dem. And to mi dawg dem a Rockfort. And mi killer dem a Payneland. Mi a beg unu fi stay strong. A di system fail, man. Damn, look how yard nice, man. Pon di scene, a dawg, whoever shoot di video, yuh did, yuh did a damn good job, bro. Yeah, man, mi tell yuh dat, see di bomba zinc fence dem, bro, and di likkle round a one part dem, bro, inna di video dem, dawg. Unu, a time fi artist look like artist. Yuh see mi? Yeah, man, when, much as it be, yuh know what I'm saying, up here when di American, when di rapper dem buss, dawg, yuh nuh see dem every minute dem inna some kind of broke down. Every now and then dem shoot a one video, but nah, man. Yeah, man, we know seh we come from ghetto, we nuh waan see it every minute, so, dawg, come in, man, we haffi give dawg dem hope, show dawg dem some different side a life. There's some nice part a yard weh dem nuh know about. Yeah, man, so mi waan see video dem fi up, mi nah seh, forget weh unu a come from and dem thing dem, forget dat, nah, dat mi a seh. But if yuh blow video a zinc fence and standpipe, bredda, eh? Nah, man. Show di youth dem some life too, man. G's and P's. Inna di chopper, mi ready, and wid a bottle a Henny, and di cock inna Jenny, Jenny. Deh pon di block wid a telly, a try fi stack up di bready, inna da bag yah fi spenny, spenny. Da gyal yah hot and she ready, her pussy fat up and breasty fuck like Macka, so mi swelly, belly. Easy now, man. Easy now, man. Designer beast dem roll heavy, di Gucci kicks and di Fendi, Louis Vuitton and di Burberry, Burberry. Yeah, man, and now we have voice a street inna charge. Yeah, man, pickney. That's a voice a street. Talk. Believe no man. Yeah, dawg. Di whole a ghetto youth dem. Di whole a banger dem. Yeah, dawg. Man, nice still, yuh know. Easy now, Mali. Nah bad taste. Nah bad taste, brother. Yeah, dawg. Yeah, it's a look one fi this, brother. Even di joints dem haffi look good. Anyway, a nuh mi seh so, a dem seh so. Yeah, man, yuh done know dat one deh name Mali, Caucasian. Dat one deh bad. Yeah, man, visual mad, lyrics mad, flow mad, di whole song bad. Mi nah lie, mi haffi give dat one to Mali. Yuh found one, my G. Yuh found one. Yeah, man, people, go run up dat one deh. Go stream it, play it, like it, download it, buy it, whatever yuh waan do. Just go show di dawg some support, mek yuh know seh a Jam Bisco send yuh. Cause dat one deh mad. Yeah, man, Mali, Caucasian, Mali, keep doing yuh thing. Yuh see mi? Keep rising to di top, dawg. Yuh see mi? Glad unu done wid di beef thing. Yuh see mi? I just focus pon mek hits and collabs right now. Yuh see mi? Yeah, man, just mek bangers, man. Yuh see mi? Unu nuh haffi cross over fi big inna di music, just mek bangers. Bob nuh haffi cross over. Shaggy nuh haffi, just mek bangers. Just mek bangers, bro. Yuh see mi? See, Afrobeats a gwaan like dem waan come tek over di thing, cause, well, yeah, Afrobeats a dancehall, yuh know. A just some African man a sing pon di riddim, I tell yuh, Afrobeats a dancehall. Anyway, and I'm gonna come fi chat about Mali, Caucasian, dope track. People, show him some love and support. Hit di like pon di button. Yuh see mi, yuh done know. I'm maddest, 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 sickest, dopest reaction channel pon YouTube. Unu done know dat. Mi nuh haffi tell unu dat. Unu see dat, unu eyeball dem. I'm to unu, but unu a go and ignore di thing. Unu ignore di thing. Believe inna di thing. I'm telling you, Mali, that's a believe no man. I'm to unu. God dead. Yuh see mi? So hit di like and subscribe button. Yuh done know yuh boy Jam Bisco. Yuh know, hit and smash another banger. Done know. Take care. Till next time, guys. Take care of yourself and each other. Love you guys. And I'm out.